dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunia. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang saya hormati Pak RT, yang saya hormati Pak RW pun saya tak tahu datang ke tak datang. Yang saya hormati semua pengurus masjid Jabal Rahmah. Yang saya hormati semua muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk golongan hamba-hamba yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu di Masjid Jabal Rahmah. Saya ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk duduk di tempat ini. Kalau dilihat, saya biasanya ngasih kajian di Kuala Lumpur, dan masjid atau masjid-masjid yang selalu saya kasih kajian di sana kebanyakan adalah ustaz-ustaz penceramahnya daripada ustaz-ustaz selebriti atau ustaz-ustaz artis. Jadi saya mengajar di tempat yang mana biasa ustaz artis ngajar di sana. Tapi itu biasa. Namun ketika duduk di tempat ini, masjidnya cukup sederhana, meja pun sederhana, tapi Masya Allah, di sini duduk para guru-guru saya, ustaz-ustaz saya. Di tempat ini juga duduk guru-guru saya, ustaz-ustaz saya. Jadi sebenarnya saya duduk di sini tidak layak untuk memberikan kajian kepada jemaah. Sebenarnya saya duduk di sini bukan menandakan saya orang yang paling bertakwa kepada Allah, bukan orang yang paling alim di antara jemaah. Tapi kerana ada yang meminta, saya cobalah share sedikit ilmu yang saya dapat. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini insya-Allah kita akan mulakan kuliah kita atau kajian kita, iaitu tentang hikmah kisah-kisah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran. Seperti mana kita tahu bahawa dalam Al-Quran, di dalam Al-Quran ada pelbagai cerita. Ada yang bercerita, ada yang mengisahkan tentang bab akidah. Betul? Ada ayatul ahkam, ayat-ayat berkaitan dengan hukum-hukum fikih. Ada juga yang berkaitan dengan kisah-kisah, al-qasas, baik itu kisah para nabi, kisah orang saleh, kisah orang-orang jahat, atau kisah para binatang. Disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Semua kisah yang Allah sebut dalam Al-Quran bukanlah kisah-kisah kosong. Bukan kisah yang hanya sekedar bisa dibawa lalu saja. Tapi semua kisah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada pesan, ada hikmah yang Allah ingin sampaikan kepada hamba-hambanya. Supaya apa? Jika kisah yang disebutkan oleh Allah adalah orang-orang saleh, maka umat Islam seharusnya mengikuti jejak mereka. Jika dalam Al-Quran diceritakan tentang kisah-kisah orang yang jahat, orang-orang yang derhaka pada Allah Subhanahu wa taala, sepatutnya umat Islam jauhi sifat mereka. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah semut, kisah binatang, kisah lebah, semuanya ada hikmahnya. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Di antara kisah yang akan kita kongsikan pada malam ini, yang akan kita sharing pada malam ini adalah kisah yang mungkin biasa didengar oleh para jemaah. Kisahnya sangat pendek, tapi ternyata banyak hikmah yang Allah ingin sampaikan kepada kita semua. Apa kisahnya? Yaitu tentang kisah An-Naml. Kisah An-Naml. An-Namlu. Apa itu An-Namlu? Apa dia? Semut. Kita mulai belajar dari yang kecil dulu. Kisah semut. Masya Allah, semut ni hanya binatang kecil yang dhaif, betul Semut ni binatang kecil dhaif. Dia tidak ada sekolah pun semut ni. Semut tidak ada S1, S2, S3. Ada profesor semut? Pernah dengar ada universitas semut? Ada? Tetapi Masya Allah, walaupun dia binatang, ternyata namanya disebutkan oleh Allah. Kisahnya disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Dan bahkan nama semut kekal namanya sebagai salah satu nama Al-Quran. Betul? Nama salah satu surah dalam Al-Quran. Jemaah dikasihi oleh Allah, kalau kita lihat dalam Al-Quran, kisah semut tak disebutkan di tempat yang banyak. Hanya di satu tempat saja. Yaitu dalam surah An-Naml itu sendiri. Surah An-Naml. Dan kisahnya, ayatnya panjang. Tapi Allah sebutkan hanya dalam 3 ayat saja. Kalau kita lihat, cuba lihat dalam surah An-Naml, ayat 17, 18, 19. 17, 18, 19. 3 ayat saja Allah sebut. 17, 18, 19. Kisahnya bermula daripada, sebelum kita sebutkan tentang hikmah daripada kisah semut ini, maka saya akan sebutkan kisah yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Selepas itu barulah kita ambil hikmahnya atau pengajarannya. Bermula firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Naml ayat ke-17, wa khusyira li Sulaimana junuduhu minal insi wal jinni wat tayri fahum yuzaun. Suatu hari Nabi Sulaiman alaihissalam, bahawa ternyata kisah ini terjadi di zaman Nabi Sulaiman, di mana Nabi Sulaiman mengumpulkan semua tenteranya, dan tenteranya itu daripada minal jin wal ins wat tayr, daripada jin, manusia dan burung. Seperti mana kita tahu bahawa Nabi Sulaiman Allah berikan kelebihan yang tidak dimiliki oleh nabi-nabi yang lain. Allah berikan kelebihan Nabi Sulaiman boleh bercakap, boleh berbicara dengan binatang. Betul? Allah berikan kelebihan Nabi Sulaiman boleh menundukkan para jin. Bukan hanya manusia, tapi para jin pun tunduk kepada Nabi Sulaiman. Dan ini semuanya atas izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi suatu hari Nabi Sulaiman alaihissalam, dia kumpulkan tenteranya daripada bangsa jin, manusia, lepas tu burung, fahum yuzaun, dan mereka semuanya berbaris-baris. Dibagi-bagi semua jadi bangsa jin semua. Ini manusia saja, ini burung saja. Nabi Sulaiman alaihissalam mengumpulkan ini semua, mengumpulkan tenteranya untuk apa? Untuk pergi ke suatu tempat. Tempatnya tak disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, tapi yang jelas mereka ingin bermusafir ke suatu tempat. Ketika dalam perjalanan, maka mereka melalui suatu lembah. Melalui suatu lembah. Dan lembah ini kebetulan adalah lembah yang banyak dihuni oleh bangsa semut. Jadi sebenarnya lembah ni tak ada nama, tapi kerana banyaknya semut sehingga namanya dijadikan jadi nama lembah semut. Biasalah kadang-kadang suatu tempat dinamakan, diberikan suatu nama kerana menghormati nama seseorang, seperti ada Jalan Sudirman, ya kan? Jalan Sobrantas, kerana Sution, ya kan? Untuk menghormati seseorang, pahlawan-pahlawan. Ada kalanya nama suatu tempat diberikan untuk mengingat kejadian-kejadian yang pernah terjadi di tempat tersebut.
Atau mungkin suatu tempat dinamakan kerana mudah diingat. Sekarang ni jalan depan itu namanya Jalan Garuda Sakti. Kenapa nama Garuda Sakti? Atau mungkin di zaman dulu pernah banyak Garuda, burung Garuda yang semuanya sakti-sakti. Di situ pun ada pertemuan, ada namanya Merak Sakti ya. Merak Sakti dan tu apa lagi? Sakti, semuanya sakti, semua jalan-jalannya sakti. Itu sebabnya semua orang-orang yang duduk di sana rata-rata adalah orang yang sakti-sakti. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lembah ini tidak ada nama. Lembah ini tidak ada nama, tapi kebetulan banyak bangsa semut yang tinggal di tempat tersebut, akhirnya dinamakan jadi lembah semut. Disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hatta idza atau ala wadin namli. Sehingga ketika Nabi Sulaiman dan bala tenteranya melewati lembah tersebut. Lembah adalah suatu tempat yang rendah, dikelilingi oleh bukit-bukit atau gunung-gunung. Itu sebabnya jemaah, Masjidil Haram berada di suatu lembah. Dan biasanya lembah karena berada di kawasan yang rendah, kalau hujan banjir itu hal biasa. Jadi kalau hujan lebat di Mekah, banjir itu adalah fenomena yang biasa. Jangan dicocokologi kata orang ya. Dipaksakan. Oh ini banjir sebab ada peristiwa ini, peristiwa itu. Tak. Ini memang hal yang sunnatullah. Yang tempat rendah, kalau hujan lebat pasti banjir. Jadi lembah adalah suatu tempat yang rendah. Dan di sinilah penghuni banyak bangsa-bangsa semut. Ketika Nabi Sulaiman dan bala tenteranya melewati tempat tersebut, maka diketahuilah oleh pemimpin semut. Dan ternyata semut ini dipimpin oleh seorang ratu, bukan raja. Dipimpin oleh ratu. Jadi ada namanya ratu semut. Belum ada namanya raja semut. Jadi kalau ada ratu semut, jangan tanya, kalau gitu suaminya siapa? Enggak perlu tanya. Memang Allah sebutkan bahawa itu ratu semut, ya ratu semut ya. Jadi ketika diketahui oleh pemimpin semut, yaitu ratu semut, qalat namlah, berkatalah ratu semut, ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum, wahai para semut, udkhulu masakinakum, masuk kalian semua ke dalam sarang-sarang kalian. Sebab apa? La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sebab apa? Sebab ada Nabi Sulaiman dan bala tenteranya, mereka akan datang ke sini, akan melintas di tempat ini, dan mereka ini besar, kita ini kecil, pasti mereka tidak tahu keberadaan kita di sini, dan pasti kita akan dipijak oleh mereka. La yahtimannakum Sulaiman, Nabi Sulaiman dan bala tenteranya akan pijak kalian. Wahum la yash'urun, bukan sengaja pun, tapi mereka ni buat kerana tak sengaja. Fatabassama dhahikan min qawliha. Ternyata ucapan seruan ratu semut ini didengar oleh Nabi Sulaiman, dan Nabi Sulaiman pun tersenyum. Bukan hanya sekedar tersenyum, dhahikan, dia pun juga tertawa. Jadi ada orang tersenyum, mulutnya, giginya enggak keluar kan? Ada orang tersenyum sambil ketawa. Kayak itu. Namun ada juga orang yang anti senyum. Tuan anti senyum. Dia jumpa sama orang susah kali senyum. Dulunya dia suka senyum, tapi dah kenal dengan sunnah, jadi garang mukanya. Ini apa benda ni? Nabi SAW katakan, la tahkiranna 'anil ma'rufi syai'a walau antalqa akhaka biwajhin taliq. Jangan kamu pandang remeh suatu kebaikan walaupun sedikit. Walaupun sedikit, jangan kamu pandang remeh, walaupun hanya sedikit. Apa sedikitnya? Antalqa akhaka biwajhin taliq, muka senyum kepada saudaramu. Hari ini sangat susah dijumpai. Sangat susah dijumpai orang tersenyum. Biasanya tersenyum kalau ada maunya, okey, tapi kalau tak ada maunya, susah untuk tersenyum. Ini salah. Jadi ada segelintir, ada sebahagian umat Islam, ada sebahagian ikhwan kita yang dulunya suka tersenyum, sudah kenal dengan sunnah, akhirnya mahal senyumnya.
Mahal senyumnya. Cuma dikasih oleh Allah. Akhirnya apa? Fatabassama dhahikan min qawliha. Nabi Sulaiman pun tersenyum dan tertawa. Sebab apa? Sebab dengar ucapan semut tadi. Wa qala rabbi auzi'ni, dan Nabi Sulaiman pun berkata, berdoa kepada Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, ilhamkanlah aku untuk menjadi hamba-Mu yang bersyukur atas segala nikmat yang Kau berikan padaku dan juga kepada kedua ibu bapaku. Wa an a'mala salihan tardah, dan agar aku bisa melakukan amalan saleh yang Engkau redai, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Masukkanlah aku dengan rahmatku ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang saleh. Habis cerita. Singkat kan? Habislah ceritanya. Jadi apa sebenarnya hikmah di sini? Apa poin yang boleh kita petik daripada kisah ni? Jemaah dikasihi oleh Allah, kalau cukup masa, insya-Allah sekurang-kurangnya ada 5 hikmah daripada ayat yang tiga ayat yang pendek ini. Yang pertama, bahawa semut mempunyai sifat peduli dengan sesama. Semut mempunyai sifat peduli dengan sesama, caring, ada simpati, ada empati dengan sesama. Dan ini yang sudah banyak terkikis daripada umat manusia hari ini. Baik yang kenal agama ataupun yang tak kenal agama, baik yang rajin solat maupun yang tak pernah solat. Sifat ini sudah mulai banyak terkikis daripada hati-hati manusia. Yang sepatutnya ini ada pada diri manusia, ada pada diri orang Muslim. Ternyata ini sudah diamalkan oleh semut dan sudah mulai terkikis daripada hati manusia. Lihat apa yang terjadi jemaah. Umat Islam hari ini saling sikut menyikut, saling hentam menghentam. Yang menghentam ini bukan orang-orang bodoh, kadang-kadang orang-orang pandai. Dan mereka menghentam bukan orang-orang yang jahil, tapi terkadang orang-orang alim. Bukan sedikit hari ini kita lihat ustaz dengan ustaz pun saling menghentam. Karena apa? Karena tidak sealiran, karena tidak sefahaman, karena tidak apa? Karena kita selari, karena tidak sejalan. Akhirnya apa? Saling hentam menghentam. Begitu juga menteri dengan menteri saling hentam menghentam. Bahkan pengurus dengan pengurus masjid pun kadang-kadang ada sebagai tempat yang saling hentam menghentam. Ini pengurus ni selalu aktif, yang kita enggak mau. Ini grup kita, kalau dia yang aktif nanti dia bawa kawan-kawan dia. Oh, enggak bisa seperti ini. Kalau gitu kita pun kena aktif juga. Jadi saling hentam. Bahkan kalau enggak dapat kelemahannya, tajassus, cari kelemahan orang. Dan ini banyak nih jemaah. Jemaah sama jemaah pun gitu juga. Penjual madu dengan penjual madu pun gitu juga. Penjual madu kau ni asli ni. Itu tu entah asli entah tidak. Ragu aku, kata dia. Ya kan? Kurma aku ni kurma original. Yang dia mungkin fake mungkin. Saling hentam. Madu, penjual madu dengan penjual madu, penjual kurma dengan penjual kurma, ustaz dengan ustaz, menteri dengan menteri, ahli politik dengan ahli politik, sikut menyikut. Kurang rasa peduli dan simpati dengan sesama. Kalaupun simpati dengan sesama, empati dengan sesama, caring dengan sesama, tunggu dulu, mungkin ada udang di balik batu. Tambah lagi zaman sekarang, baik orang belum tentu ni apa maksud dan tujuannya. Jadi jemaah dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sepatutnya sifat ini ada pada diri seorang Muslim. Tapi ternyata sifat ini sudah mulai terkikis daripada hati seorang Muslim. Hikmah yang kedua. Hikmah kedua jemaah dikasihi oleh Allah. Semut mempunyai pemimpin yang peduli dengan nasib rakyatnya. Betul tak? Qalat namlatu ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum. Berkata ratu, iaitu pemimpin semut, wahai para semut, masuk kalian ke dalam sarang kalian. Nanti ada Nabi Sulaiman dan bala tenteranya yang akan melintas di tempat ini, dipijaknya kalian, mati kalian semua. Peduli kan? Peduli dengan nasib rakyatnya.
Padahal jemaah, kecepatan lari ratu semut enggak jauh beda dengan rakyat semut. Kita dari sini, dari masjid ini pergi ke Garuda Sakti jalan kaki kira-kira berapa menit? Hah? Halo? Hah? 15 menit ya? 15 menit sampai simpang Uka ni kan? Sekitar 15 menit lebih kurang kalau kita jalan kaki. Kira-kira kalau semut dari masjid ini pergi sampai simpang Uka tu kira-kira berapa lama dia habis waktu? Berapa hari dia habiskan masa dia untuk dari tempat ini sampai ke simpang Uka tu? Boleh jadi mungkin berhari-hari, betul tak? Jadi jalan semut pun sedikit demi sedikit. Jalan semut pun pendek, jalan semut pun lambat. Tapi walaupun dia lambat, dia bukan pedulikan diri sendiri. Dia bukan hanya selamatkan diri sendiri, dia juga selamatkan rakyatnya. Iya kan? Padahal dia sendiri pun belum tentu selamat ketika itu. Tahulah bagaimana para manusia berjalan duk cepat sampai. Dia baru teriak, padahal dia patutnya dia selamatkan diri dulu. Kita selamat barulah kita teriak. Tapi ternyata tidak. Dia peduli dengan nasib rakyat-rakyatnya. Dan ini juga yang sepatutnya ada pada diri seorang muslim. Namun sifat ini pun juga sudah mulai terkikis daripada hati seorang muslim. Ingat jemaah, pemimpin itu bukan hanya pemimpin negara. Pemimpin itu bukan hanya pemimpin negeri. Pemimpin itu bukan hanya sekedar pemimpin kecamatan, pemimpin kampung. Tapi pemimpin kita semuanya adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kalian pemimpin dan setiap pemimpin akan diminta pertanggungjawabannya. Dan seorang lelaki menjadi pemimpin bagi rumah tangganya. Jemaah, ada segelintir, ada sebahagian sebahagian bapak-bapak, dia hanya pentingkan diri sendiri. Dia tidak peduli, tidak caring dengan keluarganya. Dia tidak caring dengan keluarganya. Lihat apa yang terjadi. Yang penting perutku kenyang. Yang penting perutku kenyang. Kadang-kadang isteri anaknya kelaparan dia enggak mau tahu. Kebetulan istrinya kerja dan istrinya cari nafkah, yang dia lipat kaki saja. Tahu lipat kaki? Malas-malasan. Ada kan seperti ini? Dia rajin ke masjid, dia rajin ke surau, dia rajin ke musola, solat berjemaah, tapi tidak bertanggung jawab dengan anak dan istrinya. Dia tidak didik anak istrinya untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang beriman, jaga diri kamu, jaga ahli keluarga kamu daripada mengamalkan suatu amalan yang boleh menyebabkan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, sepatutnya seorang pemimpin peduli dengan rakyatnya. Namun hari ini susah untuk dapat. Susah untuk dapat. Biasanya pemimpin hanya pentingkan perut sendiri, dan kita mohon kepada Allah mudah-mudahan negara kita, negeri kita selamat daripada orang-orang yang tamak akan kuasa. Amin ya rabbal alamin. Karena hari ini itulah yang terjadi jemaah. Ini bukan cerita politik jemaah, ini bukan cerita politik ni. Mau mentang-mentang mau pemilu, tak. Ini kita realiti hidup. Realiti hidup, betul tak? Kita realiti hidup, kita comparekan, kita bandingkan dengan ayat Al-Quran. Semut yang jalannya pelan belum tentu dia selamat, tapi dia bukan hanya pentingkan diri, selamatkan aku. Dia tidak katakan, wahai semut tenteraku, selamatkan aku. Aku kan ratu kalian. Tidak. Dia katakan apa? Udkhulu masakinakum. Kalian masuk dulu. Yang aku belum tahu. Kalau aku hidup, alhamdulillah. Kalau aku mati, ya innalillah. Peduli dengan nasib rakyat. Dan ini sangat susah dijumpai hari ini jemaah.
Seterusnya, bahawa semut, yang ketiga bahawa bangsa semut adalah bangsa yang jenis taat kepada pemimpin. Tidak disebutkan juga di dalam Al-Quran ini. Ketika wa ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum, wahai semut-semut, masuk kalian ke dalam sarang. Enggak mau, kamu aja masuk. Kamu, aku. Tak ada pula. Mereka pun sami'na wa ata'na. Dan ini pun juga jarang. Dan ini pun juga sudah mulai terkikis dari diri seorang muslim. Bukan hanya orang awam, bahkan orang sudah mengaji pun kadang-kadang malas untuk ikut pemimpin. Kalau seandainya pemimpin itu pilihan dia, jika kenapa Ustaz cerita politik ni? Ini tak ada cerita politik ni jemaah. Kalau seandainya pemimpin itu pilihan dia, dia setuju dengan apa yang disampaikan pemimpin, baru dia apapun yang diucapkan, dia sokong, dia ikut, dia dukung. Tapi ternyata itu bukan pilihan dia, semua ucapannya diketepikan. Jemaah dikasihi oleh Allah. Hari ini kalau kita lihat realiti umat Islam, padahal pemimpin menyuruh sesuatu perkara yang simple, tapi untuk taat pun berat. Apa salah satu contoh? Pemimpin menyuruh ketika kalian berkenderaan, cobalah pakai SIM, pakai lesen, surat izin mengemudi. Coba kita tanya, berapa yang ada lesen? Berapa yang ada SIM? Kalau tak percaya, cobalah cek. Kalau mau coba cek, berapa persen daripada rakyat yang mau buat SIM? Betul tak ni? Kenapa diam ni? Macam tak ada SIM aja. Padahal perintah pemimpin untuk buat SIM, adakah dia bertentangan dengan Al-Quran Sunnah? Tidak. Bukankah Nabi SAW katakan as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa karih illa ayyumara bi ma'siyah fa in umira bi ma'siyah fala sam'a wa la ta'ah. Seorang muslim hendaklah taat kepada pemimpinnya atas apa yang dia setuju ataupun dia tidak setuju tentangnya. Kecuali pemimpin tersebut menyuruh berbuat maksiat. Jika menyuruh bermaksiat, fala sam'a wa la ta'ah, maka tidak patut bagi seorang muslim untuk mentaatinya. Tidak perlu taat dan tidak perlu dengar pemimpin yang menyuruh kita berbuat maksiat. Tapi kalau tidak menyuruh kita buat maksiat, maka kita harus taat kepada pemimpin. Ya kan? Kira-kira kalau buat SIM tu jemaah, buat SIM izin, surat izin mengemudi itu bertentangan enggak dengan Al-Quran dan Sunnah? Tidak. Kadang-kadang sudahlah buat ni, sudahlah tidak taat kepada pemimpin, dia tu pun bangga pula. Aku ni sudah 15 tahun naik motor tak ada SIM, okey-okey aja. Ya. Sudah buat salah tapi bangga. Ada orang buat salah malu, itu bagus. Yang teruknya, yang parahnya macam mana? Ketika dia buat salah, bangga dengan kesalahan. Ini memang teruk ni. Memang parah sekali. Sudahlah buat salah tapi bangga. Aku 15 tahun naik motor, enggak ada SIM, selamat aja. Kadang-kadang digunakan apa namanya? Simbol-simbol agama supaya polis takut menangkap dia. Pakai serban, pakai songkok, pakai kopiah, supaya orang assalamualaikum, akhirnya polis yang mau berhentikan, okey Pak. Jadi digunakan serban yang mana serban ini adalah sunnah. Digunakan sunnah untuk menentang apa? Menentang aturan pemimpin. Dan ini tidak betul jemaah. Ini tidak betul cara seperti ini. Kecuali kalau seandainya mungkin dekat rumah di sini, dia mau pergi ke masjid, enggak mungkin pula pakai helm, dekat sini okeylah. Ini di jalan raya, di jalan utama, di jalan Sudirman kadang-kadang pakai serban, selamat kata dia. Bahkan serban saya ini lagi kuat daripada helm. Kalau tak percaya, coba ambil helm, pecah. Serban ni kalau dihantukkan ke lantai takkan pecah. Mestilah dia kain.
Jangan mencipta-cipta alasan. Ini mencipta alasan namanya ni. Buat-buat alasan untuk mengelak daripada mentaati pemimpin. Mentaati pemimpin. Kita dalam Islam, Allah katakan apa? Udkhulu fis silmi kafah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Hai orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafah. Apa itu kafah? Seluruh. Bukan apa yang aku suka, aku ambil. Yang aku tak suka, aku tinggalkan. Itu bukan kafah. Dan mentaati pemimpin, itu perintah Allah atau perintah manusia? Perintah Allah. Dan juga perintah Rasul. Tadi alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kari. Seorang muslim hendaklah taat kepada pemimpin atas apa yang disetujui ataupun dia tak setuju. Di ayat Al-Quran dalam surah An-Nisa Allah katakan apa? Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Hai orang beriman, taat kamu pada Allah, taat kamu pada Rasul dan pemimpin kalian. Lihat kan? Ini perintah Allah dan perintah Rasul. Kalau seandainya perintah Allah, perintah Rasul, maka kita yang mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah harus ikut, kecuali pemimpin menyuruh buat maksiat. SIM ini bukan maksiat, taat. Pakai helmet, pakai helm. Ini tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, bahkan ia selari dengan Al-Quran dan Sunnah. Tapi ini pun berat. Kadang-kadang tu saya katakan, yang menentang hukum pemimpin bukan orang-orang awam, tapi orang-orang yang terkadang sudah mengaji, orang yang sudah kenal Al-Quran, orang-orang yang sudah kenal Sunnah. Na'udzubillah min dzalik. Yang lepas ni yang tak ada SIM, sila-sila buat SIM cepat. Sebagai bentuk taat kita kepada pemimpin. Jangan bangga pula. Kalau malas buat SIM, diam-diam. Jangan bangga pula. Oh, aku ni 15 tahun tak pakai SIM, selamat dia. Jangan macam tu. Diam. Malu sikit. Cuma dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah jenis para bangsa semut. As-sam'u wa ta'ah. Para semut, bangsa semut taat kepada pemimpinnya. Dan poin yang keempat, hikmah yang keempat daripada ayat ni, daripada filosofi hidup semut ni ternyata jenis makhluk yang tidak bisa diadu domba. Dia tidak bisa diadu domba. Kambing bisa diadu tak? Bisa. Coba ambil kambing, 2 ekor kambing, adukan, bergaduh tu, berantem, ya kan? Coba ayam, dilagakan ayam ni, bergaduh tak? Bergaduh. Coba apa lagi? Kucing, berantem kucing kan? Wow, kan gitu kan? Tapi coba semut. Kalau Jumaat tak percaya nanti balik rumah nampak semut, ambil 2 ekor, lagakan. Tak berantem semut tu. Semut takkan berantem dia. Dia tidak mau diadu domba. Dia tidak mau diadu domba. Walaupun kita seperti ini. Penat kita, dia tidak bergaduh juga. Paling-paling dia dekat, dah tu dia pergi. Itu bukan bergaduh, tapi itu adalah salaman. Dia pergi lagi. Ajib kan? Binatang kecil, dhaif, tak sekolah, tapi susah diadu domba. Namun umat Islam hari ini, manusia yang berakal, yang terkadang bukan orang-orang bodoh, terkadang ada gelar S1, S2, S3, senang sekali diadu domba oleh orang lain. Bahkan terkadang sesama ikhwan pun senang diadu domba. Sesama ikhwan pun senang diadu domba. Bahkan ustaz-ustaznya pun suka senang juga diadu domba. Ini ada juga kadang-kadang ustaz-ustaz bergaduh, kadang-kadang salah satu sebabnya adalah jemaah yang suka mengadu domba. Ustaz, tahu tak ustaz? Ustaz hari itu, Ustaz Fulan bin Fulan, dia cakap ini, tahu ustaz? Yang ustaznya dalam ceramah bilang, kita ni harus tabayun. Yang dia tanpa tabayun, dengar aja apa kata orang tersebut. Akhirnya, dia pun musuh dengan ustaz yang satu lagi. Padahal ustaz sendiri pun tak tahu apa-apa. Kenapa saya cakap seperti ini?
Sebab keadaan ini pernah saya alami jemaah. Saya tidak pernah kenal dengan dia. Biasanya orang kalau berdosa, kalau kita selalu jumpa, selalu bercakap, kan macam tu kan? Jumpa, bercakap, barulah kita punya banyak kesalahan. Namanya orang bergaul, pasti punya kesalahan kan? Baik perbuatan ataupun ucapan, yang sedar maupun tak sedar. Ini tak pernah jumpa, tiba-tiba datang dengan wajah muka masam dengan kita. Tak pernah jumpa sekalipun. Apa salah kita? Cek punya recheck, ternyata ustaz ini sudah dihasut oleh orang lain. Ustaz, hati-hati tu ustaz. Ustaz tu, hati-hati dia. Dia penebar syubhat, kata dia. Akhirnya apa? Bahaya kan? Jemaah, la yadkhulul jannata namam. Tidak akan masuk surga orang yang suka mengadu domba. Mungkin jemaah pernah dengar bahwa ada suatu hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari. Suatu ketika Nabi SAW melintas dua buah kuburan, lalu Nabi SAW mendengar, innahuma la yu'adzaban. Kedua penghuni kubur ni lagi diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kuburnya. Wa ma yu'adzabani fi kabir. Mereka diseksa bukan disebabkan dosa besar. Bala wa innahu lakabir. Ya, sebenarnya itu dosa besar, tapi kerana selalu buat, dia pandang dosa itu dosa kecil. Jadi jemaah, kita kalau jarang buat salah, sekali buat salah kita akan merasa takut. Tapi orang kalau dah biasa buat salah, kalau orang biasa buat salah, jangankan dosa kecil, dosa besar pun dia anggap remeh. Jemaah kalau tak percaya, jemaah kan enggak pernah kan curi tabung masjid, enggak pernah kan? Ada yang pernah sini? Tak ada kan? Ada yang punya pengalaman? Tak ada kan? Cuba nanti malam ni, bukan maaf ni, jangan ini live ni. Cubalah sekali pegang tabung niat untuk mencuri, pasti rasa gigil tu. Menggigil tu. Nak pegang tabung dari mana? Nak pegang tabung tu gigil. Padahal belum mencuri, baru niat mau mencuri. Tapi kalau orang yang biasa mencuri, biasa, tabung masjid ke surau, biasa. Lagi punya masjid lagi bagus aku ambil, sebab uang masjid berkat, kata dia. Ada betul. Saya pernah jumpa dua orang ni lain persepsi dia. Satu maling, pencuri, dia suka mencuri, tapi punya masjid enggak mau dicuri. Alasannya apa? Kalau mencuri punya masjid, hidup kita enggak berkat, kata dia. Tahu dia ternyata. Kalau yang lain okey. Ada juga yang satu lagi pencuri. Yang ini dia katakan, tapi dia mantan lah, mana bukan sekarang curi. Dulu saya pernah mencuri. Kalau mencuri di tempat lain kurang bagus, punya masjid bagus dicuri. Kalau punya masjid kita ambil, kalau dapat berapa, contoh 100,000, kita boleh beli banyak, kata dia. Tapi kalau mencuri tempat lain, cepat aja hilangnya. Jadi uang masjid ni memang berkat kalau kita ambil, kata dia. Dua orang, dan ini nyata jemaah. Dulu dia katakan, saya pernah mencuri ustaz. Apa yang dia soalannya ketika itu dalam ceramah, jadi masa dalam ceramah ada pertanyaan. Salah satu pertanyaannya, bagaimana seandainya saya dulu pernah mengambil uang masjid, pernah mengambil uang masjid, yang mana uang masjid ini banyak, saya tak tahu lagi berapa jumlahnya, tapi saya selalu ambil. Dan itu bukan masjid dekat rumah, saya mesti jauh-jauh, kata dia. Apa yang perlu saya buat? Itu pertanyaannya. Dan selepas kuliah, selepas ceramah, selepas kajian, dia datang jumpa, sebenarnya saya itu yang bertanya tu ustaz, kata dia. Jadi cuma dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat, semut tak bisa diadu domba, tapi manusia hari ini suka diadu domba. Bukan hanya orang awam, bukan hanya orang awam, tapi orang yang bergelar ustaz, bergelar azan. Belum kan? Orang yang bergelar ustaz, orang yang sudah mengaji, yang sudah kenal dengan Al-Quran dan Sunnah, itu pun senang diadu domba. Katanya tabayun. Tapi ketika diajak oleh orang untuk tabayun, enggak mau. Alasannya apa? Engkau ni dicop terus orang ni. Ini adalah salah. Lihat,
salah satu penghuni kubur ni diseksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, salah satunya apa? Sebab dia yang pertama kerana tak menjaga kebersihan istinja. Yang kedua kerana semasa hidupnya dia suka mengadu domba orang lain. Kalau semut saja susah diadu domba, kenapa kita kalah daripada semut? Yang terakhir dan yang kelima, jemaah. Bentar lagi isyak kan? Saya ceramah asyik tengok jam aja. Sebab saya dikasih tahu kita ceramah hanya sampai isyak. Dan saya pun juga enggak mau mengambil masa jemaah, mana tahu jemaah lepas isyak ni ada appointment, ada janji dengan yang lain. Kita mengaji, tapi jangan sampai ganggu appointment orang. Itulah cerita dia. Yang terakhir, yang kelima dan yang terakhir jemaah. Semut ni punya sifat suka memberi uzur kepada orang lain walaupun nyawanya terancam. Lihat di dalam Al-Quran, Allah sebut apa tadi? Dia katakan, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Nabi Sulaiman dan tenteranya akan pijak kalian. Sebab dia besar, kita kecil. Tapi mereka pijak kita ni bukan sengaja pun. Wa hum la yash'urun. Mereka ini tidak sadar. Mereka ini tidak tahu. Sebab mereka besar, kita kecil. Mestilah kita kena pijak. Tambah lagi tentera yang besar. Padahal semut ni nyawanya terancam jemaah. Nyawanya terancam tapi masih bisa untuk memberikan uzur kepada orang lain. Dan ini sudah banyak terkikis juga daripada hati kaum muslimin. Hari ini kaum muslimin susah memberikan uzur, susah memberikan maaf kepada orang lain. Boleh saja memberikan uzur itu kalau satu geng. Kalau ustaz dia dibagi uzur. Kalau ustaz dia buat salah walaupun dah jelas salah, wah, mungkin ustaz tu tersilap. Biasalah namanya manusia kan. Manusia ni tidak lepas dari namanya silap dan salah. Dikasih 1001 uzur. Kalau yang buat salah itu adalah kawannya, orang yang satu geng, yang satu kumpulan dengan dia, yang satu pengajian dengan dia, okey. Oh, biasalah manusia ni punya tersilap, nantilah kita nasihatkan dia. Memberikan banyak uzur kepada orang ini. Walaupun dah jelas-jelas. Tapi kalau yang buat itu ustaz lain, itu tak ustaz awak dah. Itu tak ustaz awak. Kan itu istilah sekarang kan. Kalau dia tak mengaji dengan ustaz tu, itu tak ustaz awak dah. Oh, salah sedikit, habis lentam. Ini saya ni kalau salah sedikit, habis lentam ni. Setiap kita ni jemaah, ada orang yang tak suka dan ada orang suka dengan kita. Betul tak? Setiap kita ni ada orang yang suka dan tak suka dengan kita. Jangan bermimpi kita akan disukai oleh semua orang. Jangankan kita, Nabi Muhammad SAW, manusia yang mulia, makhluk Allah yang paling mulia, yang paling bagus akhlaknya, itu pun masih dibenci. Apatah lagi kita. Itu sebabnya perkataan ulama salaf, ridwan nas ghayatun la tudrak. Keredaan manusia, mencari keredaan manusia adalah matlamat, tujuan yang tidak akan tercapai. Jadi kalau kita ingin mencari redha manusia, memang tidak akan dapat. Lihat, kalau yang buat itu ustaz lain, bukan ustaz kita, ndak ustaz awak dah, habis dihantamnya. Salah sedikit aja itu dijadikan bahan senjata untuk menjatuhkannya. Kalau tak dapat pun dicari-cari. Dibuat videonya panjang bagus, di-cut. Lepas tu disatukan. Difitnah. Ustaz ni lihat buat statement salah. Statement yang mengelirukan, perkataan yang mengelirukan. Ustaz ni dah sesat dan kita. Lihat. Tak memberikan sedikit pun uzur. Walaupun terkadang dia pun, ustaz tu pun juga manusia. Kalau yang buat bukan sepengajian, kumpulan saya biasa mengaji di masjid ini. Yang si fulan mengaji di masjid itu, ustaznya itu. Wah, ini habis, tak boleh bagi uzur. Kalau dia mengaji dengan ustaz ini, mengaji tahsin, baca Quran dengan ustaz ni di masjid ini, semua bacaannya betul. Kalau ustaz ni bukan ustaz kita ni, baca Quran pun dia tengok betul-betul, dengar betul-betul. Ini mana salah, di mana salah. Tak mau bagi uzur sedikit pun.
Sebab apa? Bukan ustaz awak. Ya kan? Ini kalau yang banyak berlaku, banyak terjadi di tengah masyarakat kita. Susah memberikan uzur kecuali dengan orang satu kumpulan. Keras sangat ke cerita kuliah saya ni? Keras sangat ceramah saya, tak kan? Biasa-biasa saja kan? Biasa. Banyak orang lagi keras saya. Ni macam rasa bunyi, macam takut aja muka dengan tak jemaah. Jadi kita memberikan uzur. Lihat semut ni tidak sekolah tapi memberikan uzur walaupun nyawanya terancam. Masih bisa dia katakan wahum la yash'urun, mereka ni biasalah, Nabi Sulaiman besar. Tenteranya pun juga besar, ramai pula tu. Biasalah. Kalau kita ni terpijak, mungkin mereka tidak tahu. Kalau semut saja boleh memberikan uzur kepada orang lain, kenapa kita sebagai umat Islam, apatah lagi orang yang sudah kenal dengan Al-Quran dan Sunnah, yang sudah mulai mengaji, susah untuk memberikan uzur kepada orang lain. Cubalah belajar. Kita belajar ikut kajian, dimanapun kita ikut kajian, tujuannya apa? Menghilang kejahilan, menambah ilmu, menghilangkan kejahilan, untuk menjadikan kita lebih taat kepada Allah berbanding sebelumnya. Bukan untuk menambah kita lebih berani berbuat salah daripada sebelumnya. Jangan dulu kita sebelum kenal sunnah, sebelum mengaji, buat salah, malu. Sekarang lepas buat salah merasa bangga. Sebab apa? Walaupun aku buat salah, aku kan hafal Quran, aku hafal hadis, aku sudah ikut mengaji, hapuslah pahala dosa-dosaku itu. Tak ada cerita seperti ini jemaah. Jadi kita belajar Al-Quran, kita belajar hadis, kita mengaji, tujuannya untuk menjadi orang lebih baik daripada yang sebelumnya. Ingat bahawa iman dalam hati kita tidaklah kekal. Iman dalam hati kita ini tidak kekal. Jangan kita rasa, saya ini rajin solat, rajin ke masjid, rajin pengajian, iman yang ada dalam hati saya kekal sampai mati. Belum tentu jemaah. Berapa banyak ada orang yang ulama, alim, tapi di akhir hayatnya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ada orang penjahat, preman, ternyata taubat kepada Allah, mati dalam sujud. Ada seperti itu kan? Jadi ketika kita sudah mengaji, mengenal Al-Quran dan Sunnah, sepatutnya kita lebih baik daripada sebelumnya. Contohlah semut, walaupun nampak binatang yang kecil, dia hanya kecil, ternyata memberikan pengajaran yang besar untuk kita semua. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini menjadi orang-orang yang saleh, istiqamah di atas agama Allah Subhanahu wa taala hingga ke akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Itu sajalah jemaah. Kalau ada pertanyaan saya berikan, kalau boleh saya jawab. Azan dulu. Bagi azan. Okey, sila. Silakan azan. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Okey, jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada pertanyaan? Faham ke tak faham ni? Faham ya? Alhamdulillah. Mudah-mudahan memang enggak ada pertanyaan ya? Okey, kalau tak ada pertanyaan, mudah-mudahan kisah yang ringkas ini, pengajaran yang ringkas ini pun juga bisa memberikan pengajaran untuk kita. Cobalah taat kepada pemimpin selagi pemimpin tersebut tidak menyuruh kepada maksiat, dan apabila kita menjadi pemimpin, termasuk juga pemimpin rumah tangga, cubalah peduli dengan orang-orang yang di bawah pimpinan kita, dan begitu juga jangan suka diadu domba, dan juga jangan cubalah memberikan uzur kepada orang lain walaupun dia bukan sealiran dengan kita. Jangan hanya memberikan uzur kepada orang yang sealiran dengan kita. Kalau dengan orang aliran kita, kalau dengan ustaz kita, kita beri 1001 uzur. Tapi kalau dengan orang yang tidak sealiran atau bukan ustaz kita, 1 uzur pun tak dibagi. Jangan 1 uzur, 1/4 uzur pun tak dibagi. Ini adalah salah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang boleh saya kongsikan pada malam ini. Ada betul datang dari Allah. Silap salah berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunia. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamarah. Akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara api.